Waisong terang kesodet ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum along nang ravek thap pusi kacuning ri. Ni hello nang arcak lapen nang hello ni arcak buat HPN ponsi bekro terang atum cingrum ajai mekedeng pon. Kolonga IT along sining rico aphan kardompon. Non birtang tonpen aljupon senang lakhain korapon nili konstituensi ke parlolowar tarapung sait taro arong along bekro beterang cingrum amai ke pamanpon bangso amai asai pamanpon nang kok ke kur isi kiduk kisung adam asar pangripang don along kacerap hekji aphansi bangso bekro beterang cingrum amai pamanpon lo lapen ke kur isi putung phitung alir kacilir kaceron kenang sot pu mathadam pen bangso amai kibipon lapen non ningkan kithom kicok etlo lapen non kewangji apor ahut sita bekro beterang cingrum amai paman pom bomji lasik kacinghon bekro beterang kedoan alir acam ipon nangji doan bekro beterang kedoan aphan sita nang ketong dun nangji usi birta cetai along pen cening ripon lo bekro beterang cingrum amai paman pon laki edon pen tangka sika pharop pho cirung ponsi bangso amai paman ponlo pusi Rajiv B ahin pen herangke atum athengno birta nang pacini dun. Bangso nan noksong kecing rumah putih itini tani gimana? Coba perfect lo lah. Nilitum noksong pan karju pun apot lah penitum nong kecitong pun apot. Prangsi bangke nilitum ke thangang tung bangke lalo. Nilitum kecing rumah he bangke nilitum ke akaprek kali nang hello ni archak lo lah pen ni hello na archak lo. Lah bangso kecithan kecepare lah pen adun thu bangke nilitum rong long saitaro rong long nilitum ha mentu ni penta sarpen thidun rabatum lo lan pertame nilitum aphan khang kapasik sagawe aposi nilitum aruso se litum ke medun sen nangji la pen chok dum lim nang litum anok hum atum intum anok song atum anbang ke saralam pate pek pede nang la pen la chinthoma sarpen chenglok pherang ke pen chenglok bekar sarpen chenglok la ka dokabe rong arona tang ateng pen dudun thak me nang punilitum ke thanpon abang so kacing rumah lam thei bang ke la hello nilitum ke la hello la sinang hello ni ar chaklo la pen ni hello na ar chaklo pulo nil lal mane nil yong si sung det boy det pulo tang te nilitum thor jok pen si nilitum alang li fan rap chitudun po nilitum tangka bede de hutame nilitum ke sang elin det tame nilitum ke chijor sitame mate hala dak tame thonam nang once tame nilitum ke chingwai pon pen chiparai pon nilitum ke la hai ke nili ningarong pik alam le athema nilitum la noksong isia long ke nilitum lahin tamisen nai pusi nilitum ning ke parong pon Cholo. Lakha ke soksi soceng dhanta konstituensi angkang pironga gora sar B arong amikar bidor sing terang lapen om puto wipi asupo akleng handicap akiso colong lok ajok KAAC tim mate Karbiang long Autonomous Council atum along kisung penang ravek thap pusi chuning ripon paisong terang ke alang li bihek aku penle labangso handicap akiso kacolong lapu kali alang li kelas 8 Charlie bom ahutsi labangso akeng kahino mate kici ase paralyze colong lok lo school exam ta tokdun un edat lo akeng kikangsi bahari kang dor anpin pusi cethan lapen nilitum korte ingjir bang trok pen nilihen lo akleng silo puta cethan la si nilinon Dipu Government College along si degree andeng Charlie dun bom pusi cethan lapen ke isi ningduk abang ke an aljikiding Abhita local MEC kacerong pipi pentathang
thang akirap avipin lang pusi pherangki atheng nuning duk pen nang chethan dun lapen nili phanta kerengji awar sai mate boreng awar sai nang pia sonte pusi KAAC CM Dr. Tuleram Ronghang aphanta chuning report nili asonson ke chongdat ta thekthelo lasi nili phanta nang inghon nang chijinso tha pusi chuning report tang si nang limen nang rirong stanik ha nilimen ke bai song terang ku nili hem gesar men bidor sing terang nilirong ke kajironga lapente alu rongora sarkahang birong tak kuson ta sila nang likeng la kuson imandel lo ku betak kan ini laso kisu keculong bang ke nili mane 15 bosor aboyok arta hedi lapensi mane paralyzed akisu lapente kiche si ubuheli karbidung deh asal kisu keculong mane jonmu penda kali lapente accident da kali handa kali biala so bemar long lom lapente ke aso du ke mane kecilang dun ta mane mesin hospital buta idung heta be lapente khoro salam lero cilang namji pusta hedi amasila tebok tere hospital cilang lapente laili tum karbiel aron cilang pen malis nani pherem lapusan pen cilang benamasi along kapreke dun thekthedet ayalo mane nalde ta jula suhu nang likeng nang hutinte ko ka Charlie ke ko anang deng si Charlie ke mane nili hal sodu ke Charlie enne ke classic class 7 unpen lo so ke su ke long hai long pen sing ke la so ke so long mat tikuk der lo mati nili keng ke kang bhari lo mane nili non ke la sari si ben ke namun mati aprang nili ke la puniri ri ban karkum si barpi bar so tame kaciti le sonja lo kya Pining korapho arni bithong reng thama constituency ke parlo kolonga ithi along tok bihem mohen tok bi ahem along sining richo aphan kardom ar dipon lapen bumut bokan lapen longhong angthin sitame mesen pusi kurusar roben tok bi ahin pen nang pachini dun bangso sining richo aphan kachardom pon along aluhi aman pen kachetong dun longri habekong imbe lapen ropon sing teron atum chetong dun si kicho kijun ing samjin pen pachun pon kolonga pen nang kilo abir ropon sing teron news desk report public TV Karbi Anglong.